Ato ba nga niya nakita ito na punong barangay, no? Kap, good morning. Oh, I'm Ronelo Macaoba, Barangay Chairman, Barangay 97, Kabalawan. Good morning. Good morning. Kap, yan na, itong Brigada News FM Tacloban, ano, para paghataghin na bulig, no? Bisan pa man ang guti ay nga pamaagi, at least makabulig pinaagi ito 100 party list nga nito na Brigada News FM. How does it feel nga, ani kami yan? Inin, dako gud nga bulig, kuan, wantahanan, party list, ngan, brigada, iyo sir. Damo gud nga salamat nga inin natugunan niyo ang panginginanglan ng akon mga mulukyo labi na ang akon mga nasunugan dinhi. Damo gud nga salamat. Sir, mapakyan na ako no sir na. Yan na hay na yan na anton mga mulukyo nimo nga nasunugan. Hanila ito dinhi kay ini nga nasunugan dinhi usaman lain ni ka clans, mga korupdan man la, kapaturan, kabugtuan, mga kaganak, mga anak. Anil tirat kagrani wara hira ging ko ang iton kakulop nga kumadto ito na akon evacuation center bagay hinaharayuan tungod yan na kay mapasok. So nagpakuan manan ira mga kabugtuan, mga kadadaan, mga kapaturan di na lahira. So adi lahira tong tagliligid hini nga nasunugan. I am sure nga ito na mga barangay official na busy para panginano hindi nga iyo mga constituent. How about itong LGU, itong Tacloban? Nagpakita na bayra may mga officialis ba ito nga Tacloban nagpakanip para paghatagin hinabang? An akon mga barangay official din kakulog pa. Dininera nag-address na gudera bumulig han pagkuanhan mga debris ngan pag-ariglar gihapan mga nasugok sa nasunugan. So mga LGU liwat baga an una ko nga nakuandayon kumanihi dayon hi Sir Marty kanan kuan tingog kumanigi hapon naghatag hapon hiran hinabang ngan an mga individual mga private umatag hirahin mga so damo gud tak pagpasalamat adto nga mga mulupyo gihapon nga baga siring pa dako nagpagpasalamat ang Ginoo nga inin waray casualties nga nahimo kay dinhi hapon kuan. Yapon samaran. Waray samaran tungod kay an akon mga opisyal umadres man dayon an kasagsagang gudan disaster. Okay, ano gudan hinungdanan sa sunog based ito na mga partial nga nakuha nga investigation? Mga partial nakuha investigation parte daw la kuno hinihin pagtuon hinsinunad either ano ito gintutuon ngan di da kuno napabayaan nga an iningas baga tinatawag nga ansungo sirin nga bagahin bagan kuan ba taka ito nga sirin delikado ito kay bisan ito nag-iinasula posible pa itong magkalayo takay ng pabayaan man gimbayaan pagkuan amo na waray na hira takay ang mga tao baga maram kamat mapasuod to baga naninirong nan mamahuway baga kinalasan la waray nga ni 30 minutos ubos dayon ini tungod ang kapaso nga kamahangin din na akong lugar. Pero I am sure nga ini nga mga temporary pamanlahira nga baga magukod dito dira mga korupdan iton LGU itong Tacloban may adaba igin saad nga bulig kakulop kumanian DSWD dayon nga inin kundiin nag-assist hira dinihan mga nasunugan baga naghatag hirahin tinatawag nga awari pa nga igaratag pala nga mga white card nga kundiin ang mga white card kung hinon matatagan hadto dito gud lahan na addressan na sunugan amo ikon makakatanggap in mga hinabang o amo ito ngan an stop ni Rizahon Tiberos ako man ni mangyapon nakipag-istorya ako tungod kay masamok pa magkapulok nagkakagulalang pa umuli hira mabalik na daw na. Aside from LGU may daba mga pipira nga mga government agency like for example national government nga nabulig yapon niya na may dakuan nagtawag ha akon ang taga kuan Civil Defense Office mabulig man daw kunira nganan taga kuan Regional Office sa PNP mabulig man daw oo ngan ini dapat akong pagpasalamat handing mga volunteers nga mga fire brigade nga naka-address na yun waray in town ini magdako nga sunog kay kun waray adto hira bangin maubos pa ini nga hagrani nga mga balay
Dako gyapon ako pasalamat Pero- diin nga mga opisina. Pero may plano ba itong gobyerno nga tagan lotirahin or buligan nila nga makagtindog uturing balay? Pero as of now, baga tungod kay kakulo pa man lain eh. Baga wari pak makakabaton nito pero may panahon nito nga makikig istorya ito na kung ano gud iton mga plano nga papakaupahin nga ako nasunugan. Aside ditong Brigada News FM nga niton one tahanan party list, may na pa ba ibang nagsusunod-sunod paghatagin mga tinatawag gini nga mga used clothing or mga anong klase nga mga hinabang? Oo. Ito dida may dangan di dida akon barangay hall. Damo na ito dida ito nakakuan nga ipanaratag ko nga mga used clothing. Gumikan hini nga mga private individual gihapon din dito akon barangay na nahatag gihapera dinhi. Kati may dagihap ang kanan barangay automatic nagpagawa sa king kwarta envelope han kanan 30% disaster emergency response nagpagawa sa ko para madrisang ko dayon ang ira panginginhanglan. So niyan nga mga alas 8 igre-release ko na ito kay ginrepack na namon ito kagabi barangay hall. So meaning may adagod lagi po na era nahatag aside din nga kay syempre di man permanente niya na o nga di rin basta-basta dayon makakagtindog. So may adalagi hapon mabulig lagi pa especially para party pa era pagkaon. God, oo. So ang akon baga ginuna-hunaan dito hadi SWD amo itong panhatag nerahan mga white card mahatagira kay for kanito pag-sustain han era panginginahanglan kay di rila iniya na sa ring panimo. So damo gyud ako pagpasalamat sa NGO. Okay, last message para hiton one tahanan party list nga niton Brigada News FM Tacloban. So para ako na no inin party list pantahanan Tacloban inin damo gud akon pagpasalamat nga iyo kami baga ginbuligan ang akon mga salugan. Damo gud nga salamat. All os good akong pagpasalamat. Barangay 97 Kabalawan. All os akong pagpasalamat. One tahanan. One tahanan Brigada FM. Damo nga salamat.